Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphunda lei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Khamathā ringkhaluiya ngathor Prohona ithumli khuirāmihaoda ningkashi masot saikora Vareli misei, hapta peida ithumli thanrākhami vang Vareli ningshisei, kumthar khuirākhami vang Vareli masot misei. Ara ithum kachichā ram ungroklaga hili Imphal kaho apam hili katam kashiwui vang, ot mangāwui vang eina ithum hanrālaga zatkaphoka zingkum atam rāluihainei. Aya ithumwui church assembly ringphālāk eina kupsanghaira. Department kachivana ngazekta kahai, church na tuitākhui kahai, mathālāk eina implement sāshap khavai ithum Vareli seihā sāda zatvāra. Kala shimkhur kachivawui planning ngavāsera, katamnaobingna athumwui plan ngavāsera, zingkum hili sāvākida khalei ithum ringphālāk eina sāvāshap khavai kaji hi ithum pangshap pokakhui zimiksho sāda aja hi ithum kumhao fasting leiya, chieina ithum zimiksho hiwui fasting program lila katonga sharuk khuisersei kaji hila hāngngai. Aja hi Lord's Supper la leida lei, kumhao fasting la leida lei, thālala ishiwui katam achonthang ithumna zatrā kasā Revelation chapter 2 li kapikahai church shiniwui maramli series eina tamrāda leihaoda, arui ngathorla chi continue sāpapamra. Ithum kashap eina tangda arui ngathor Proho phākachizatla ngasunkhui khavaila sāsei. Thuikahai Sunday thang ithumna Pergamum, okathuiwui ngashan zatkhanāli ngaphum kahaiya church kajiwui maramli ithum phaningngarum kahainei. Arui ngathorva, kaikhana Thyatira da pāda lei, kha kathemabingna kahāng Thyatira da pronounce sāi ji. Khikha mathāmanei, Thyatira dala pronounce sāda lei. Revelation chapter 2 li church shinili Jishuna saklāk eina kapikahai chithi chiwui maramli tamda khalei sānei. Ephesus wui maram tamhaira, Pergamum wui maram tamhaira, aja church kakathuma Thyatira wui maramli tamngarum khavai sāsa. Thyatira, the church that tolerates sin. Moreili ngarum kahaiya church ni jidei. Thyatira church hi moreili jikahai. Chiwui maramli ithum arui ngathor phaningngarum khavai sāsei. Naongalāva Shingwuina mathālāk eina pāhaira, inala kateokha detail sāmei khavai verse 18 wui eina kasāngmeida chiwui church li kakapi chithi chi pāngarumluishit khavai sāsa. 18. Thyatira church wui kazingraoli kapilu, amik meiwon kathā, kala aphei hanshi kahai pitrai kathā, Varewui naomayara chiwui paona. Ina nawui otsak, leikashi, ningkatong, ngachon khangarok, kala ningching hākharinglila, nathum khare otsakli aruihonwuina phākhamei ina thei. Kha nali mamayākhangai hi lei. Jezebel khalatta marān kahova chili nana mayai. Awui tamkachitheina iwui raobingli yonngasaka, khamathang khamarang meomali phukahaiya sā chi ana shaingasaka. Ning ngateikhavai ina ali atam mihaira, kha ana sham kasāwui eina ning mangateingaithua. Chiwui vang ali petli pingasakra, kala ali leikashibingli ning mangateiakha, athumli kakhanang khangacheeli horsanghaora. Awui thikashurabingli ina sāthatserhaora, chieina church saikorana I hi mi saikorawui kaphaning sākhangaiya katheiyana da theikhuira. Kala nathum kachivali kachichāna sākahai athishurda mira. Kha Thyatira-li khalei kateibing, tamkachithei chi makakhuiyabing, kaikhana Satanwui kathuka otbing da kaho chi matheithangkhamabing, nathumli ina kahāngna. Nathumwui tungli ina otphun khangatei machiphunmara, kha I marāranglakha eina tangda nathumwui khalei chili singtitmalu. Khayuiya kala khanao eina tangda iwui ot kasāpa chili yurbingwui tungli ina pangshap mira, ina iwui Avāwui eina pangshap samkaphang thāda, ana mari khamshui singda athumwui tungli mungra, kala ham kasāwui hambing shaokakhai thāda shaokachupra, kala ali zingthanwola mira. Manglāna church bingli kahāng chi khanā kakā china nganākhuiranu. Thyatira kaho church hiya Ephesus thāda, Ephesus wui church thāda, kala Pergamum wui church thāda phaolāk machimana chi, famous masāmana chi church hi. Ephesus va maholāk kahai church na, kala Pergamum la maholāk kahai church na. Kha Thyatira church hiva mahona machimana chi. Kha hila Asia Minor li khaleiya, aruihonwui modern days liva Turkey li khaleiya church akhana, phaolāk machimana. Kha Thyatira li kathāda theisākhala atam chitharan jiakha, Thyatira kaho apam area chili athumva chonsā khamanaka rakkhavai, chonsā khamanaka khamathāthā yorkhavai apamna chi. Kakhaneli bronze, pithraiwui asā yorkhavai apamna chi. Pithraiwui asā yorkhavai apam. Chonsā khamanaka khamenga kachon lokai jiakha Thyatira li vāi jidai. Kala pithraiwui asā ham, pithrai eina kasā thikhom, breastplate lokai jiakha pithraiwui asā khamathā hiya Thyatira apam chili samphangsai jimo. Chiwuivang eina mibingna katongana Thyatira kaho apam chili pithrai lokai jiakha, kachon khamanaka lokai jiakha chili vāi da hānga. Kha Thyatira kaho apam hi ot sāshilāka, mashun sāshilāk kahai apamna da hānga. Chili ot sāra jiakha, Thyatira li ina ot sāka jiakha, na meomali phukahaiya kashak kazā mazāla masāpaimana chi. Mazāla masāpaimana chimo. Phukahaiya, meomali phukahaiya sā, meomali phukahaiya kashak kazā mazākha masākapai apamna. Khiwuivang eina do, sā taikathat kachiva hi meomali phukahaiya sā sāda butcher bingna, sā kakakabingna rida meomali phuhailaga sā chi bazar li yora jidai. Sāshimli yornaowa jidai. Chieina kashai kachivana, chili kapama mi kachivana sāshim eina sā loshaika jiakha, phukahaiya sāmanga kaji hi hāngdalei. Kathāda hāngsi do, politics li zangakha makapik masāpaimana kaji thāda. Yang, politics li zangra jiakha, business sāra jiakha, kateokhava makatei kazāva masāpaimana kaji thāda. Yang, mashun eina sākapai kachungkha leira da phaningakha, saklāk kho, business kasā kaji hiva, or politics li kazang kaji hiva, thāda makapik sāmasāpai. Ana kapik shānaoda awui alungli ina makapikthuakha, ili mamayā kaji kachi kasak kachungkha khalei thāda. Thyatira li okathuiya business kasā mi, ot pamli kapambing hi saklāk kahaiya mirinli ringa da hānga. Zakkashi chi manpailāk kahaiya, mankapaiya apam akhana, ina masāmara chilala mi kateina sāserhaoda thāda vāzanghaisā. Thyatira church chi malinglāk kahai church maningsālala, Ephesus thāda maphaolala, Pergamum church thāda maphaolala, ala mina katheiya church akhana. Khiwuivang eina khala jiakha, apam chili chiyākha ringshida, okthuishida, khamakhaoli mazangla, meomali phukahai sā mashaila maokthuikapai apamlila nganingtit kasā mi khaleisai jidai. Shitkasangli nganingtit kasā mi khaleisai jidai. Chiwuivang eina ithumna verse 18 eina 19 chi pākha chili kathei samphangdala. Verse 18 eina 19 li pākha, mili leishi theilāk kahaiya church akhana. Kha phākharek akha kazanga church na, jidai ji. Khare sāda Jishu Khristana command ngasā chiya, ina nali leishilāka, ina nali ningchānglāka, khiwuivang khala jiakha, nawui love, nawui leikashi, kala nawui growth, nawui rarkasang mathālāka. Jishuna leikashi kala rarsangda khalei chiwuivang kaso. Thyatira church wui kazingraoli kapilu, amik meiwon kathā, kala aphei hanshi kahai pitrai kathā, Varewui naomayara chiwui paona. Pitrai semkhavai apam sāhaomo, apam chi, Thyatira apam hiya. Chieina Jishuna kakapi atam tharan, chili relate sākhavai betray da mention sāda lei. Jishu awui maramli kahāngda kakapiya ana. Aphei hanshi kahai betray kathā, Varewui naomayara, ina nali chithi hi kakapina. Chithi kakapi atam tharan, ina Checkon li hi hāngakha khi chāra do, ina Lamphel hi hāngakha khi chāra do da machuklaga ashiwuili leida khalei apam chiwui zatkhanā chili ngaruilaga kakapino Varivarana. Yang, Jishuna kakapino. Yo, naramva kashan kachon raktheilāk chi maningla? Da kashan kachon kharakwui eina example set sālaga athumwui attention draw kasāna da hānga. Chieina Jishuna betray eina hanshi kahai kathā aphei, amik meiwon kathā, ina kahāng kho, Jishuna akhala da introduce kasā da. Chiya khi do, amik meiwon kathā chi khili kahāng do? Ayāla, achila, akhamala theiser kajiya pa ina kakapina da kahāng. Amik meiwon kathā kaji chi. Hang? Penetrating vision, vision khaleiya Varivara. Aja ayāwui khararchanla katheiya, achiwui khararchanla katheiya, akhama rākida khalei khararchanla katheiya, ina nali kakapi kho, ina nali kakapina da ana introduce kasāna. Kakhaneli aphei hanshi kahai betray kathā kaji, iya firm judgment, mangapatla bichar sāki kajiya pa kho da kahāngna jidai. Mangapatmara ina bichar sāra kho. Chipa china bichar sāki, mangapatla bichar sāki kajiya pa hina nali kakapina, Thyatira. Kakathumali khi hāng do? Varewui naomayara chiwui paona, Son of God, Varewui naomayara lāk. Authority chisin kahaiya pa ina nali kakapina. Verse 19 pao sai. Jishuna kathāda masotmi do Thyatirali? Ina nawui otsak, leikashi, ningkatong, shepshi thuili faith jidalei. Ningkatong, ngachon khangarok, kala ningching hākharinglila, nathum khare otsakli aruihonwuina phākhamei ina thei. Khi hāngda khalei do? Mai kharelila leishisā kho, kharelila ningtongsā kho, kharelila milila ngachonsā kho, kala ningching hākharing sāngailāk eina ningching hāringda ot kasā chila theilāk kho, khangkathei chila leisālāk kho, kha nathumna khareli sākasā leikashi, khareli sākasā ningkatong, khareli mili ngachon kasā, khareli ningching hākharing chiliva aruihonwuina phākhamei theidalei. You are growing. I see the progress in you, jidai. Varivarana, Jishuna. Yang, na rarsangda khalei chi i theilāka, kharelila leishisā kho, kha kharewui leishi chiliva achiwuina henmeihaira, Thyatira, ina nali chiwui vang sohailāka da kahāng sāna. Thyatirawui strength chi khi do, thākha leikashi, leishi theilāk mili, faith, shitkasang, kala ningtonglāk, service, charity khami, mili khangachon, kachāmabingli, kasakabingli khangkakhui sālāksai, perseverance, khangkathei, ningching hāringda kharing leilāka jida. Kala khanaowali growth, doing more now than before. Khareli sākasāli henmeikharda aruihon sāthuihaowa, rardalei, ot chungmeida sādalei. Chiwui vang eina Thyatira, ina nali songaiya da kahāng. Mili leishi kathei, kachāmabingli mikazā, kakhanang kakazāli visit sākhami, ministry run kasā, khangaironda ram chiwui zakkashi acham aram chili ngarumthui kahaiwui maramli kahāng kasāna. Ithumwui church kachungkhana hithā sāpai. Shokpai chang, ithumwui church la shokpai dei. Khristawui vangna da ngalangzālāk eina ot tarākha sāi, Khristawui kahāng khanganāna da kachungkha sāi, kha ana sālu kaji masāla katei sāzat kasā. Thyatirawui character chi china. Ithumwui naongarāli ot kakaso pa chi masāla katei sākasā vang, sālu kaji pa masā, masālu kaji pa sā, da ithumna kakharan vang yang, ithumwui naongarāli. Chi sālu kaji maningmasei, hi pa sālu kajina, sālu kaji pa masāla, masālu kaji pa sāzatda. Da ithumwui naongarāli ithumna hāngkhamachin tharan lei. Jishu Khristana ana leishi kasāwui vang, ana ningkatongwui vang, mibingli khamiwui vang, ngachon katheiwui vang, ningching hāringda ringkatheiwui vang, somihai sālala, somihai sālala, azingli ithumna pākatā atam tharanli yangusei. Jishuna condemn kasā akha lei jidalei. Verse 20 to 23. Moreili khamayāwui vang Jishuna condemn sāi jidalei. Verse 20. Kha nali mamayākhangai hi lei. Murai jamla hi. Aja nang Ephesus lila, ina nali mamayāngai hi lei. Kaja, nana nawui leishi khareli malaira da hāng. Pergamum church lila, ina nali mamayāngai teomeikha lei. Chiya, nana culture ngashanli ngarumda nawui shitkasang yorzāhaira da hāng. Achila, ina nali mamayāngai akha lei. Kaja, Jezebel, nganālu shingra. Jezebel, khalatta marān kahova. Khalatta marān hokhui chi, mina marānna da mathei jale. Kha khalattana i marānna da kahova, phokkakhuiva, marān chili nana mayai. Aja nang khipāli mayā do, Pergamum pāshina khipāli mayā do. Nicolaitans bingwui teaching li mayai jidalei. Pergamumna akhapā chi khipā do, Balaamwui teaching li nganāi jidalei. Pergamumwui church na. Achiva, Thyatira na khipāwui teaching nganā jido, Jezebel. Khalatta marān kahovawui teaching li nganāi jidalei. Mayai jidalei. Awui tamkachitheina, iwui raobingli yonngasaka. Khimeili kathā yonngasakdo, khamathang khamarang. Meomali kaphuhai sā chi ana shaingasaka. Ning ngateikhavai ina Jezebelli atam mihaira, kha ana sham kasāwui eina ning mangateingaithuwa. Khiro sham kasā chiya, shikhangarui. Chiwui vang ali petli pingasakra, thāda Jezebel, shikhangarui chiwui eina ning mangateimara jihaowa, chieina ali thāda petli pingasakra, pingasakra means, thāda awui shuingaruida khalei chili, thāda as it is, shuingaruingasakra. Kala ali leikashibingli ning mangateiakha athumli kakhanang khangacheeli horsangra. Jezebelwui teaching li, Jezebelli pikhangasak chili ali shitsangda, ali ngasozatda ning mangateiakha athumli meiphuli horsanghaora da kahāng sāno. 23, verse 23. Awui thikashurabingli ina sāthatserhaora, chieina church saikorana i hi mi saikorawui kaphaning sākhangaiya katheiana da theikhuira. Kala nathum kachivali kachichāna sākahai athishurda mira. But I have this against you, that you tolerate that woman Jezebel. Khiwuivang eina Jezebelwui maramli na shurhaodo? Thyatira-li khangahān kasāna. Ina nali mamayākhangai hi lei, Jezebel khalatta marān kahova chili nana mayai. Nana yangusei, thākha, who was Jezebel? Jezebel khipā do thākha? Old Testament li ithumna ungkapā atam tharanli, athang Balaam eina Nicolaitans wui teaching follow kasā thāda. Old Testament li ithumna First Kings, kala Second King, khare wungnao, kala kakhane wungnao, ungkapā atam tharanli Jezebel wui khararchan kapā ithumna kachungkha samphangra. Jezebel kaho shanaopava hiya Tyre wui awunga Ethbaal wui naongalāvana jidalei. Princess lamo. Tyre kaho apam chiwui Ethbaal kaho awungawui naongalāva princess. Princess Tyre wui princess pa hi kali phara jido, Israel wui awunga Ahab li phara jidalei. Israel wui awunga Ahab na khui jimo. Laga Jezebel na Canaanite wui vare. Khi do Canaanite wui vare va? Baal. Kala Asherah. Meomali khokharum, Baal li khokharum. Hili, ali Ahab awunga, Israel wui awunga Ahab na Ethbaal wui naongalāva Jezebel li kakhui atam tharan, Israel li ngalāva china, princess pava china khi phungrā khala jiakha, Canaanite wui vare, Baal li khokharum, kala Asherah li khokharum, hi phungrāi jidalei. Laga kathā, Israel wui alungli ana phungsanglaga, ana phungkharā dharma chi phungrālaga Israel wui alungli, katongali Baal li khokharum, kala Asherah li kachigat, otsak hi rāsai jidalei. Promote rāsai jidalei ana. Hi khuilu jo, hi pai khuilu jo, hi paina phāmeithalei se, hi pai sanglu ya, hi pai hi tālu jo, da ana influence rākasā dala. Rang? Hina phāmeiya, hi paina phāmei, ithum business kasā mi kachungkha vātla. Ai, hi pai khuilu, hi paina mathāmei, hi paina mathā, khiwuivang mathāmei, ai, hi product hi paina aruihon khimei khala. tarākha sāngarokda lei da Oriflame nei ithum shanaobingwui makeup wui khikhala eina hāngsi kaji yang. Khimeido tarākha yorngarokda khalei, ai china pāmei, china pāmei, china pāmei kaji thāda advertisement rāsai jimo, promote rāsai jide. Panglāk eina promote. Aruihon atam eina hāngsi kaji status li sangkakfui jide. Promote rāsā jila. Mi katongana nganāhai jila. Princess ngasāhao. Ethbaalwui naongalāva ngasāhao. Tyre wui eina fukharā sāhao. Laga Israel awungana kakhui sāhao, awungawui apreiva rāsālui. Chieina ara awungawui hina. Kala ara chishongwui princess sākasā da yava. Laga awungawuili fukharā de. Thāda praja akhali fukharā maningla, awungali fukharālui ji, awungawui naongalāva. Chieina yarui katongana nganāngaihaoda ana kahāng nganāser jide. Kha ana phungkharā dharma chi khi do, Baal, meomali khongkharum. Asherah li khokharum. Khi do, chi khi do, khamathang, khamaranga Varivara. Baal li athumna kathāda khorumsai ji do, atam chitharan. Baal Varivara chi atungli leiya kajiva shitsangi jide nganālu shingra hi Baal kaho Varivara chi hino. Baal kaho Varivara hi atungli leiya. Chieina Baal chili ithumna sokhami kazing thāda rotāmi khavai, khamahong eina dance sāi jide. Athumna ali khokharum atam tharan. Shanao mayarnao katonga rālaga khamahong eina naked eina dance sāi jide. Dance sā chieina kazingramli khaleiya Baal, athumwui shitkasang, athumna shitkasanga Baal china khamathang khamarang yangtālaga okathui mibingna khamahong chi theitāda athumwui Varivara chi mathang maranghaoda ana ngachirtāi jide. Ngachirtāmi chieina chi kazing kharona sokhamina da shānkhuisai jide chi, athumwui shitkasang chi. Chi athumwui Baal li shitkasang. Laga chi dharma chi ara Israel li phungsanglaga china tara mathingrik eina leikasā chili khamakhui ing akha, drop akha kasang thāda Israel wui shitkasang shongza chi pollute sāhao jide. Tara makhui ngasakhao jide. Mathingrik eina leikasā tara chi makhui ngasakhai thāda onthuihao jide. Khipāna do? Princess Jezebel na. Ahab wui preivana. Kala chimangla, ana awui chi promote rākasā, awui product chi promote rākasā mang maningla, Israel wui marān kachungkhali, Elijah longli ana rekreklaga, marān kachungkha sāthathai leida, ithumna First Kings, Second Kings pākha, ana, awui rāsāthuihaola, awui policy eina, makhamashung thotsanglaga, marān kachungkha thisanghai leida, chiwui maram tarākha maphailuisei, kha china, tarākha thisanghai lei. Ava false teacher na, ava controlling woman na da hāng, kathemabingna kahāng. Control sā ji. Awunga Ahab li ana sing, control sāi. Mi kateiwui maramli zakkashi hāngsanglaga zakshida phaning khangasaka mi akhana ava. Influential sālāk kahai mi akhana. Ana khi sādo, she encouraged sexual immorality and idolatry. Atungli pākahai chi. Yang? Shuikhangaruili zanglu, khamathang khamarangli zanglu, kala kameoli phuhai sā, shailu, khi khamathāmana. Khi mathāmasei aruihon atamli, sāserda leilaga, thāda sālu ya nala, khi mathāmana. Ithum nganuilaga, mayarnao makashok, chirupla mashei, chamla mamang, mayarnao makashok. Kaja eina mayarnao shokngaida, chirup shei, mayarnao shokngaida, cham vāmang. Chithāno. Influential sālāk kaji question pai. Jezebel wuili zakshimeikap kaja kaja khikhala jiakha mili kaphā otsakna da sāmireklaga alungli makaphā sāsā chi. Atheiri manglo ina nali shaida atheiri khamina da sāchithei chi. Kha atheiri chili alung chili kathiri sāngai sā chi. Poison sāngai sā chi. Chi Jezebel wui otsakna jimo. Awungali pharaoda, awunga Ahabli pharaoda, awungva akha rāsāhaoda. Ana awungva akhawui pangshap khuilaga, awungva akhawui pangshap khuilaga, awui prajabingli, awui product chi introduce sā. Chieina, ithum khokkha sāsei, ithum mashitri eina pamsei, da, khokkha sāsei jihaoda, makhamashung ot chila khokkha sāda sāsei, da kahāng. Phamda doi rāngda khalei. Hi mamashungmana, meomali khokharum mamashungmana, kha ithum khokkha sāsei jimna, come, let's do it together. Rālu ithum katong khokkha sāsei da meomali thānkasang. Rālu ithum khokkha sāsei da immorality, Zakkashi, kakapik kakhayang, sākhangasak, ithum khokkha sākhavai chingri eina okthuirumsa jiakha, nana ngateida masāzatalo. Chingri eina okthuirumsa jiakha, nana Israelwui Varivara Yahwehli makhorumalu. Marān Elijahwui tui manganālu. Kha awungva iwui tui nganālu. Mashitri eina pamsa, chingri eina pamsa, iwui tui nganālu. Ina khorumsa kaji pāli, chingri eina pamsa jiakha, khon kazār maleisa jiakha, ina hāngda khalei Varivara Baal, Asherahli khorumsa rālu da ho chi. Laga Israelwui thotchanli kapā atam tharanli, Baalli khorumthuikahai, Asherahli kachikat sāthuikahaiwui khararchan tarākha zangda. Laga chi khipāwui eina kharākhala kaji atam tharanli, Jezebel, suikatheiya wungnao phila, suikatheiya. Mayarnaoli khamathang khamarangli suisang katheiya, suikhui katheiya, seduction jida. Seduce sākatheiya awungva akha ngasāda rāpānhaowa jida. Israelwui vanga chapkhangachā ngasāthuihaowa jida. Awunga Ahabwui vanga awui apreivana control sāhaoda awunga Ahabwui pangshap machishotrar thu jida. Chili dala Israelna manglārinwui thak mit, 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 mit tāthuihaowa jida. Timothy Keller na kahāng, Tim Keller hi missiologist akhana, themlāk kahaiya mission wui specialist akhana. Ana khi hāngla jiakha, "Love without truth is not biblical love." Leishiya da hānglala mashun maleiakha, chi Bible wui leikashi maningmana. Ithum kachungkhana ina nali leishiya jiakha mashun akhawui alungli leishiya. Ina nali leishiya jilaga alungli kathiri sanghai sāpaila. Ina nali leishiya jilaga alungli poison sangmihai sāpaila. Phārekta leishipaila da kahāng sāda. Jezebelna phāreklāk eina leishiya jida. Phāreklāk eina Israel miyur chili khokkha sāsa da hāng jida. Phāreklāk eina chingri kahai, chingri eina okthuisa jiakha, awungva iwui tui nganālu da tamchithei jida Jezebelna. Thākha na chingri eina okthuingaila, Yahwehli makhorumalu, rālu, Asherahli rāchikatlu, Baalli rākhorumlu. Khokkha yangkha sāsa maningla, rālu katonga shaingarumsa, mangngarumsa, zāngarumsa. Kachi hi influence sāi jida. Makhanangna do chi. Bible li kapā atam tharanli kakhanang, idolatry li tāzanghai, shikhangaruili tāzanghai kachungkha lei ko. Nawui leikashi chili mashun mazangsākha, chiya Bible na kahāng leikashi maningmana kaji chi, arui ngathor ithum saklāk eina machuksa. Ithumli Thyatira church na tamkhami character akha chi china. Nana leishiakha, ningtongda leishilu, mashun eina leishilu. Ina nali leishiya jilaga, mashun eina maleishila, nawui lan chi tongkhui khavai leishisākha, chili mashun mazangmadala, maningla, aruina atam hānglu jisi ja. Ngalāva eina mayarpa chi leishilaga, lan leikahai vang leishirala. Awui shimkhur shānglāk kaji vang leishirala. Chi leishi maningmana jida. Kha khamashung eina leikashi chili kahāng. Ngaraichāda, "Grace that never confronts sin is not grace. It is neglect." Naoli leishihaida or lumashanhaida, ana khayon sāda lei kaji theitheileila mahāngrarthu ji. Mahāngmingai ji. Lumashanhao, nawui nao sāhao. Chi leishila chi, lukhamashanla chi. Inaona ngarik zatda lei, shingri zatda lei chi thei, kha mahāngmi ji. Lumashanna inaona. Ashama ina hāng chieina, chappaishina, khanangpaishina, da lumashanna mahāngthu ji. Avangarā ithum, avāngarā ithum. Chi lukhamashanla. No, chi khi do. Chi kathiri sangmi thāda, nao chili nana mahāngthu jida chi. Nana kathiri sangmi kahai thāda, poison sangmi kahai, lumashanhaida, lumthatkahai hodala Tangkhul tuina. Lumthatkahai. Lumnaida, ana khayon atam tharan, mahāngthu ji. Lumashanna. Ya, thaolu cho, avā. Marakhali khayon, avāna hāngmihaowa, avāna kharar sākha avāna. Thaolu, thaolu, da sāmi, lumnaida, lumthathaowa kaji chi. Chiwui vangna wo, Jishuna Thyatira church li hāngkhamachin hi, na lumashanna, kha na mashun maleimana. Na leishiya, kha na leikashi, leishi kharekna nama, alungli kathiri zanghai. Ina nali chi mamayāngai. Kakathumali, the call to faithful remnant, verse 24 to 25. Morei chili mamayāla ningtongda khanganingbingli hoda kakatomwui pao akha hāngda lei ko hili. To the rest of you, jida shepshi doina pākha, verse 24. to the rest of you who do not hold Jezebel's teaching." Chili makazanga kateibing, Jezebelwui tui makhanganābing, Jezebelwui teaching li makhanganābing. Verse 24 pāga. Kha Thyatira-li khalei kateibing, the rest of you, kateibing, tamkachithei chi makakhuiyabing, kaikhana Satanwui kathuka otbing, otbing da kaho chi matheithangkhamabing, nathumli ina kahāngna, nathumwui tungli ina otphun khangatei machiphunmara. 25, kha nganālu. Nali ina otphun ritkhamei khangatei machiphunmara kho, Jezebelwui teaching makhanganābing nganālu, good news. Nawui vang ina otphun khangatei machiphunmara kho. Kha khi sālu jido, i marāranglakha, verse 25, i marāranglakha eina tangda nathumwui khalei chi singtitmalu. Khareli leishi leikasā, ningkatong leikasā, khāngkathei perseverance leikasā, ningzinghā ringkathei leikasā chi singtitmalu. Side, Jezebel teaching li mazangla leida khalei singtitmalu. Thyatira kaho apam hiya chākha zakshi sālamo. Makhaopailāk kahai apamna, makapikla maringkapai apamna, athang hānghaira, khayon masāla maokthuikapai apamna, kha thāsālala, khayon chili mangaphumla leikasābing, khayon chili matātungla leikasābing nganingtit kajiwui vang, ina nathumli otphun ritkhamei masamphangmara, mamimara, chi khili kahāng do, ina nali bichar masāmara jida. Kha khi sālu jido, persevere sālu jida. Singtitmalu jida. Hold fast until I come. Shepshi tuili pākha, hold fast. Thāda singtitlu, machiholu. Until I come. I malatrāranglakha eina tangda nathumwui khalei chili singtitmalu jida. Arui ngathor ishi TBC Checkon, ithum shitkasangabing, Varivarali katheiya mi avung sāda, ili Varivarana nana shitsang thangwui eina journey zatphok thangwui eina phoklaga aja nana zatda khalei compromise masālākla singtitlaga pamsākha nali ina hi mira jiko nganālu. Khanaowa point li hi mira jiko, the promise to overcomers. Overcomers bingli matātungla, nganingshing eina nganingvāthui singtitlaga zatvāhaibingli ina hi mira jina. Verse 26. Khayuiya kala khanao eina tangda iwui ot kasāpa chili yurbingwui tungli ina pangshap mira. I will give authority over the nations. Yurbingwui tungli ina pangshap mira. Future li Jishu Khristali ngasoda pānrumra kajida. I will give authority over the nations kaji. Ithum khipānakha yurwui atungli ina authority maleila i. Kha Jishu Khristali zanghaoda ali pānkhangarum atam tharan, naoda Khristali pānkhangarum atam tharan, Khristali ngasoda pānrumkahai atam tharan, nala authority akha leira jida. Arui ningkatongwui vang akhama nali ina reward sāman mira da kahāngna. Verse 27 li, ina iwui Avāwui eina pangshap samkaphang thāda, nganālu, shingra. Ina iwui Avāwui eina pangshap samkaphang thāda, Jishuna Avā Varivarawui eina pangshap samkaphang authority thāda, ali ningtongda shitsang kasābingli, kasui chili overcome sālaga kharābingli mira. Khi mira jido, mari khamshui singda athumwui tungli mungngasakra. Mari khamshui, authority na. Achon nangli na, achakumli na, ithum serious eina katam atamli, khipāwui maramli khala katam atamli hānghaira da. Aruihon Pope bingna singda khalei, yang? Pope, Roman Catholic bingna singa. Sinā eina kasā, thāda sinā machu eina haikahai khamsui athumna singdala. Chi authority represent kasāna, biblical times li. Chi kasāna, chi kahāngda va hili hāngda, mari khamsui singda athumwui tungli mungkhavai pangshap mira ji. Kala ham kasāwui hambing shaokakhai thāda shaokachupra jida. Judgment li kahāngna. Ana authority chi singlaga, kasuili tātunghaibing, Jezebel teaching li zanghaibingli, ana judgment, judge kasā chili, Khristali ngasoda zangra jida. Ali shitsangda ningtongda khalei ithumbing Khristali ngasoda mungra da kahāngna. Khristana avāvawui eina samkaphang pangshap thāda, ilila Khristana pangshap akha chisinra jiwo. Matātungla leisākha, Jezebel teaching manganāla ringchingsākha. Verse 28, kala ali zingthanwola mira. Zingthanwo chi khili kahāng do, morning star. Ithum khanuithot kachungkhana ara morning star matheithura. Huina theihaowa ma, pung 10li theihaowa ma. Ngathor tak pung 2, 3, kathā atam tharanli zingthanwo hoda star, morning star akha lei. Hortarārik amang star katei teitei tarākha chuklala, chipa chi horchamri eina kakap zingthanwo kathā ngasāsakra jida. Authority maningmana. Tarākhana horra, kha chiwui ngachai chili a hormeithuira da kahāng da. Chi Revelation chapter 22, 16 li pākhala samphangra ko. Nala raimi jila. Kha rai khangarar chi mavāzang chi. Mina yang ana rai chotmang ngarar, na vāngathumthuikahai, apam akhali vāngathumlaga, rai chi yuihaira chieina, yuihaira da shoklaga, na victory wui celebration kasā chili mazangpaimana jida. Khiwuivang, nava rai mazangla, ngathumthuikahaina nava. Rai khangayat, rai kakhangayat chili nava mazangla. Nava ngathumthuikahaina kha, nava mazangsāla nawui team na yuikahai vang nala celebration chili zangra machipaimana jida. Ngaraichai jida. Rai khangayat chili kazang apa china celebration chili zangki jida jida. Achi shitsangda, nawui shitkasang china, ngatarti eina leikashi china, ngatarti eina ningzing haringda, mashungrik eina nganingtitlaga, nawui shongza chi khangakhui vang eina, akhama Jishu Khristali ngasoda, reign with Christ, Khristali ngasoda khamung atam tharanli, nala chiwui celebration li zangkapaina. Achi mangsungakha, kasui chili mangsungakha, na Khristali maringngarummara, chiwui celebration chili mazangmara da kahāng kasānava. Leikashibing, khanā kakā china nganākhuiranu da hāng ko. Ithumna Thyatira wui maramli tamlaga, khi mamei tamkhuido, arui ngathor ithumli khi tamseido Thyatirana. Leishirek kaji, kha alungliva mashun makhalei. Leishida mirek chi, kha alungliva poison sangmeisā chi, kathiri sangmeisā chi. Leishida mi kazā, leishida mi khamangnei da sārek chi. Rālu Jezebel, rālu khokkha sāsei, jihaoda khamakhao chila khokkha sāda sā chi. Sāsei da kakatom. Chingri eina okthuisei chi maningmana, chingri eina okthuisei, thākha hi rālu hi sāsei da. Chingri eina, nana Yahweh li ngateina makhorumzatalo, nana ngateina makhorumzatalo, akhamangli khorumsei da Asherah, Baal kaho Varivara chi khuiunglaga chili namkasang, promote kasā. Chi Thyatira wui church na. Laga Thyatira li, Thyatira, nava Jezebel wui teaching nganā ko. Jezebel na khi sādo? Ana hi First Kings, Second Kings li pāhai chi ungpālu. Chili ungpāhaira Jezebel Christian chi. Tarākha zangda leida. Israel miyur marān kachungkha shaothathaowa ana. Marān kachungkha shaokathat mang maningla marān kachungkha rirekhreka. Israelnaowui manglārin mathingrik leikasā, tara thāda leikasā chi makhuichut eina haimihaowa. Katonga manatrom ngasakhaowa, shuikhangaruili thānsanga, khokkha sākhavai aming eina horeklaga shuikhangaruili thānsanghaowa. Ishi chekonva khokkha sāsei da ina holaga, khokkha sāsei, chieina khokkha sāda lisei da khali kathāno. Laga Thyatira church na chichap kasādala chi, Jezebel wui teaching chi china. Khristawui church va machithāmako, shingra. Khristawui church va leishida, leishiakha, mashun eina leishira. Khokkha sāda sāsei jiakha, mashun eina khokkha sāra, pharekta maleishipaimara, pharekta masāpaimara. Khokkha yangkha kasā, khokkha sāsei sāsei, kha mashun eina sāra. Khristawui church va morei chili confront sāra, morei chili compromise masāpai. Morei leikasā theiakha, mamashungmanei nawui chi da hāngrokra, lukhamashan eina restore sākhuira kajida. The church in Thyatira. Khanangnai yang? Pergamum la khanangai, Ephesus la khanangai, Pergamum na okathui culture ngashan chili manat thuihao, zatkhana chili, culture chili ngasun thuihao. Ephesus naowui leishi khare chili nothao. Aja Thyatira na leishiva leishi da sāchithei ayarli kha leishirekhao. Khokkha sāsei da Jezebelwui teaching khuilaga, kha meomali thansanghao. Ningtonglāk eina khāngda sāsei. Ishi Checkon naobingva, ishi church va, mili poison masāmimara, leishida leishiakha mashun eina leishira. Morei chiliva lumashanna, mahāngsei machimara, hāngsei. Nawui naona morei kasā khayon kasā theiakha, inao mamashungmana sei. Iwui tui nganālu machimara ko, kha Varivarāwui tuina hāngsei, inao mamashungmana sei, da hānglu, hāngsei. Chithākha naona khuira ko. Ithum kachungkhana lumnaida naona khayon theitheilaga lumthatkahai kaji chi lei ko, chi masākhavai sāsei. Ithum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmida atam kachida Thyatira-na tamchitheikahai wuklungli phaninglaga ringphālāk kahai mirin chi okthuisei kaji hāngngai. Kupsanghaosei. Manglāna church bingli kahāng chi khanā kakā a china nganākhuiranu. Arui ithumna Prohowui phākazā zat khuivai sāhaosei. Choir bingna laa akha khani sāmisālu, hunakha ithum khangarān sākhuida leilaga.